Christmas, ngwi pyaw, ngwi pyaw Christmas, Madu hpe ga lung ga. Merry, Merry Christmas, ngwi pyaw, ngwi pyaw Christmas, Madu hpe ga lung ga. Nazaret Madu Yesu shangai sai lu, nang ngai yawng a yubak mara rawng dat ya na nga. Dawi mare, ushat wa gang hta taw nga, mani sumsai shi a myi man. Hkye la Madu Yesu shangai sai lu, nang ngai yawng a hkri ba lit hpe gun kau ya na nga. Mauhpa shaga lam wenyi shawng let htoi htum, hkawhkam ni a hkawhkam shangai sai. Wunpawng Hkristu, Wunpawng Madu, shangai wa sai, chyinghkai wa sai lu. Ningshung nungri hte rau, myit sin chyinghka hpawng let Madu hpe ga lung ga. Nazaret Madu Yesu shangai sai lu, nang ngai yawng a yubak mara rawng dat ya na nga. Dawi mare, ushat wa gang hta taw nga, mani sumsai shi a myi man. Wunpawng Hkristu, Wunpawng Madu, shangai wa sai, chyinghkai wa sai lu. Ningshung nungri hte rau, myit sin chyinghka hpawng let Madu hpe ga lung ga. Merry, Merry Christmas, ngwi pyaw, ngwi pyaw Christmas, Madu hpe ga lung ga. Merry, Merry Christmas, ngwi pyaw, ngwi pyaw Christmas, Madu hpe ga lung ga. Merry, Merry Christmas, ngwi pyaw, ngwi pyaw Christmas, Madu hpe ga lung ga. Tsi pyaw ai nsen ta mung du sai, mu hkup sai wan ni mung mawng ai, Christmas ten nsen ta rai. Mungkan masha yawng myit pyaw ai, Hkristu a shangai ten rai. Sum ling di mung pyaw na zawn rai, byin bu ni mung grai bu sawm sai, marit na zawn nga ai. Mungkan ting simsa myit dik sai, ngwi pyaw ai Christmas ten rai. Bung yau katsi bung sai, myit len na zawn mung rai. Masha yawng myit hta marit na zawn nga, hkam sha yak nga ai ten rai. jang let, anhte ni matut nna gaw, anhte ni dai zawn na kabu gara nga ai hte maren, anhte ni Happy Christmas, Merry Christmas ngu ai mahkawn hte mung, anhte ni hpang sum hku na, anhte ni kabu gara mahkawn shakawn sa shang ga. Anhte ni kabu pyaw ai Christmas rai nga ai hte maren, Happy Christmas, Merry Christmas ngu ai mahkawn hte anhte ni kabu gara matut nna anhte mahkawn shakawn sa shang sa wa ga. Dai ni gaw Christmas ningsi woi nga sai, Madu Yesu Hkristu anhte a matu rai wa ai lam e anhte hpe hpung shani la sai, ngu ai hku nna anhte ni dai ni hta hkam sha nga ai hte maren, kabu gara mahkawn shakawn ga law. Dai ni na Christmas a marang e, Madu Yesu shangai wa a marang e, anhte a yubak myit hkyi ba lam ni yawng hpe yu ai hte maren, anhte kabu gara myit hte atsam awang e na matut na shangai wa Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni mahkawn shakawn shang wa ga. Pyaw simsa kabu gara ai Christmas rai ga nna shawng nnan shakram ai hte re. Anhte dai ni na Christmas nawku daw jau ai hkying ten hte, anhte ya hkying ten kaw na hpang wa saga, shawng nnan e Chyum laika hpe ngai shawng tinang ai. Dai majaw, lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. jau ngu madu, sha num myit htum yu san, sha sakhkum hkawng jau hpaji jaw, shang hkum sha nu gun chying, magyit madang gaw hkum jawng myit hkam, ndai ni gaw hkum woi sha, shama ni rai nga, gure ndai ni yawng a malai hku na ya ndai hkyingdan hta e hkum up sara Reverend Wang Hte Dai Daw kaw na Christmas kumhpa hpe hkap la ya mi. Anhte ndai yawng hta hte lakawk hku na rau nga ga. Chyeju kaba sai, anhte ndai shagrau ya kumhpa gaw, anhte hpung masha ni yawng hta hte hpa baw wa mi rai kun, nga na ngai chye mayu na re i, ndai hpe anhte English Chyum laika hpe anhte jaw nga hku re ai, NIV ndai Chyum laika hpe anhte yawng hkra hte e, English hku ma, matut na hte mung Karai mungga hpe hkaja lu na matu nga yaw shada hku na e, English Chyum laika hpe jaw nga hku re law, matut na e anhte hpung jau ni a jahpan hpe nang kaw na hti mat wa na re, hti ngut ai hpang anhte hpung jau pawt rai nga ai, hpung jau nang gaw lung ai kaw na, ndai kumhpa hpe hkap la ya mi, kumhpa hpe hkap la na re. Ndau pawt hpe, nsai hku re ndai hkyingdan hta e, Kawa Htaw Sa rai nga ai Dau Hte, Salang Dau Hte Du Hkum, jahpan jep rai nga ai, Madu Lu Nang, ya na malai hku na ndau mung madu kaw na hkap la na re. Chyeju kaba sai, ndai hkyingdan hta anhte matut na lawk de na, hkumhkawng singdawm ni hpe matut na shagrau mat wa na re, shawng nnan e, wukit ginjang lawk de na, lawk komiti ni hpe shagrau mat wa hta, anhte lawk lit hkam, ningdau lawk lit hkam rai nga ai, shi dingla seng ja kaw na, nhpa hpe hkap la na hku re. Anhte ni yawng e na hkawk hkum let, na sa u ga. Hpa hpe lawk lit hkam rai nga ai, Sara Lung Du Dau Hkawng kaw na, la ya na matu, shi kaji ai hku re law, nambat langai. Anhte ni yawng na hkawk hkum let, na sa u ga. Lawk lit hkam rai nga ai, hpungdau, Lapya Ja Doi kaw na, hpa hpe hkap la ya na matu, sharin da ya rit. Anhte ni matut na e na hkawk hkum let sa u ga. Kaw na, hkumhkawng singdawm ni hpe matut na shagrau mat wa na re. Anhte lawk lit hkam rai nga ai. Hpungdau, Sabaw Du Bai kaw na hkap la ya na matu, kaji ai hku re law, anhte. Taman Sara, lawk kaw na hkumhkawng singdawm ni hpe matut na shagrau mat wa na re, ndai hpe lawk lit hkam rai nga ai, Salang Labang Hkawng Dai kaw na hkap la ya na matu mung, ngai saw lachin ai hku re law, hku na, music hku na, hku na, gyit hkrai hku na, ndai hku na, ap nawng mat wa, ap nawng nga ai ni hpe matut na shagrau mat wa na re law, anhte laga ndai tennis hku na, nkau lawk de na e, Starbucks de na ni mung, grai na ap nawng ai ni mung nga ai hku re, rai timung, anhte dai Starbucks kaw na Nhtoi Ra pianist shi, Sinpraw Htoi San pianist shi, Hkawdut Htum Sam pianist, Shadang Hkawhkyam Mung Sam Tu, muna gyit hkrai, Shadang Gumhkawng La music band, Shadang La Asawng Dai music band, Shadang Jai Dan Gun project ja, ndai ni yawng a malai hku na, sara lahkawng hkum hkawng kaw na, nhpa hpe hkap la ya rit. Christmas poi kaba hpe e, ndai Htingwu Stadium kaw e, anhte shap nna, chyawm galaw lu ai, Karai Kasang chyeju re. Dai hta kau nna, laklai gaw anhte Malaysia kaw e, galoi mung shani sha galaw shana n lawm ai. Rai timung, dai ni gaw anhte hpung zuphpawng kaw e, kawng di ni myit yu dawdan nna, shani hte shana lawm ai Christmas poi galaw ga. Dai majaw, dai ni Christmas ngu gaw, mungdan langai hte langai galaw ladat gaw n bung ai, kasup ai i, hkring sa ai hpan amyu myu n bung ai lam hpe mung chye na lu hku re. Ya rai timung, dai ni anhte Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na gaw, myit tsun sai hte maren htawng ka ni ka hkra rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkristan ni a Christmas hku na galaw na re i, ndai hpe mung anhte tsun yu ai. Dai majaw Christmas gaw Israela masha ni a Christmas zawn, jahpraw ni a Christmas, dai ni anhte Jinghpaw ni a Christmas n bung na re i, dai majaw dai ni anhte mung anhte a ladat hku nna galaw sa wa lam hta yawng gaw dai ni ngwi pyaw hkra anhte shakut ga, anhte mung langai hte langai dai ni ndai kaw du sa marang e, shawoi n lu la ging ai i, lai n lu la hkam sha ai i, chyeju ningnan, myit anhte akyu mu ai hkrum tsawm sha akyu hpyi hkam la sai, ya rau lu rau sha rai nna anhte hpu nawn masum ai lam mahkra hta e, laklai ai chyeju hkam la nhtoi rai u ga, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi nna matut nna Christmas poi de sit shang ga, ngu na mung tsun yu hku re law. Ya dai ni Karai Kasang mungga hpe myit yu na lam hta e, ngwi pyaw ai ngu ai, peace ngu ai ga si hpe myit wa shaloi gaw, dai ni anhte dai ni signboard i background kaw mung ngwi pyaw Christmas ngu na, English hku n ka ai, Jinghpaw hku ka da, Merry Christmas ngu ka rai nga, rai timung, Jinghpaw ga hku ka da hku re. Dai majaw dai ni anhte du sa ni yawng mung, anhte Jinghpaw hku nna chye na hkam sha ai, ngwi pyaw ai Christmas rai u ga. Ya dai ni ndai Christmas hte ngu ai gaw, hpyen shada pyi simsa lam la aten rai nga ai. Anhte lai wa sai 1954 ning Dutiya kaba sit, Second World War kaw e byin ai lam hpe anhte YouTube hkan e mu lu ga ai re. English hpyen la hte Germany hpyen la ni i front line kaw ndai shedan kaw gasat hkat ai ten hta e, lana mi na Christmas shana du ai shaloi gaw, English hpyen la ni mung, Silent night, holy night nga mahkawn dai hkawn ai da. Dai shaloi ndai gaduk kaw rawng taw nga, myit wora bum maga de nga ni mung, German hpyen la ni mung, Germany hku na mung rawn ai, ndai mahkawn hpe bai mahkawn ai nga. Dai shaloi dai shana hpyen n gasat ai yawng, Yesu Hkristu hpe hkap tau la let, Christmas mahkawn hpe hkawn nna nga ai. Hpang jahpawt gaw hpyen la langai shawng rawt, lata sharawt na ndai hku hkawm sa wa i, dai shaloi gaw, wora ni gaw kanoi noi gap hpyen sai. Rai timung, Christmas nhtoi re ai majaw wora wa rawt, dai gaw ndai de na Germany langai mung sa wa rai nna, hpyen la hpyen du ni gaw amying jaw ai, n mai gap ai dai ni, nga nna Christmas ni shanhte yawng gaw, bawlung htawng hkat, langai hte langai kumhpa jaw hkat ma ai, galai hkat ma ai, nga nna, video record ni mung galaw da ma i, ndai hpe e madun da lam mu lu ai. Dai majaw Christmas ngu ai gaw, ngwipyaw ai nhtoi re. Hpyen gasat hkat nga hpyen la ni pyi laknak jahkring da nna, shada shakram hkat ai nhtoi rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte masha hpe n ju n dawng ai myit, dai ni shara shagu hpyen gasat hkat ai amyu myu n pyaw ngawn re hpe, dai ni anhte gaw ngwipyaw ai nhtoi hku na masat let, dai ni anhte myit hpe mung hkyen lajang ra na re, ngu nna tsun yu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai nga, dai ni anhte Malaysia Christmas poi hta shang lawm nga ni langai hte langai mung, dai ni n ju n dawng ai myit hta n pyaw n ngawn re myit ru myit tsang lam mahkra hpe e tawn kau lu hkra, anhte galaw ga, shahkut ga ngu nna tsun yu ai. Dai ni ndai ngwipyaw ai ngu ai gaw, shinggan kaw na galaw la n le, myit masin kaw hkam sha lam hpe tsun ai. Myit masin kaw na hkam sha hpe tsun i, dai hpawt gaw rawt wa hte majoi pyaw taw nga ngu dai pyaw hpe hkam sha ra. Langai ngai pyaw pyaw ngu na sa kayat yang pyaw baw n e i, shi hkrai hkrai hkam sha ra lam hpe tsun yu ai. Labau hpe yu shaloi, Roma hkawhkam Nero gaw AD 70 shaning ning hta e, 70 hta Jerusalem nawku jawng hpe hpya kau ya, Israela masha ni hpe zingri ai. Dai majaw Hkristan ni hpe zingri majaw, Jerusalem nawku jawng hpe hpya ayai kau nna, AD 75 ning ngu ai, 5 ning na shaloi, Roma myu kaw e Peace Temple ngu ai, ngwipyaw ai nawku jawng ngu nna bai gap ai da. Mungkan ting ngwipyaw ga, i yawng ngwipyaw ga ngu nna nawku jawng gap ai da. Rai timung, Nero hkawhkam gap ai nawku jawng gap ai majaw, Israela masha ni ngwipyaw lam n lu ai. Hpa majaw nga yang masha hpe dip da ai, ndai lam hpe mung mu lu hku re. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, ngwipyaw simsa ai ngu gaw, Christmas hta ngwipyaw ngu gaw, myit kaw hkam sha chye ai lam hpe i, myit hta hkam sha ra hku re. Shinggan kaw na ngwipyaw ga ngu nna galaw la lu ai baw mung re i, kata kaw hkam sha ra hpe tsun yu ai. Dai hte maren, dai ni, anhte langai hte langai mung, ngwipyaw ai ngu hpe, ngwipyaw lam galaw wa rai ra, ndai hpe mung dum ra hku re. Ngai lai wa sai, 2006 ning, Star-Bru nawku jawng kata ni Christmas kaw e, mungga ga htawn ai i, 2006, ya du hkra naw dum ai. Dai shaloi ndai mungga ngwipyaw lam hpe tsun ai shaloi, anhte Hkristan ni gaw masha shada n ju n dawng gaw, anhte wuhpung wuhpawng kata n pyaw n ngawn ai gaw, ngwipyaw lam galaw wa rai ra ai, ngu nna ndai hpang hpe tsun ai. Ngai mung kara hkaw hpa n dum n dam rai na yu wa, dai shaloi salang langai ngai hpe sa shakam ai. Sara e, dai ni na mungga kaw e, anhte gaw peace maker ngu ai ngwipyaw lam hpe galaw wa rai ra ai, ngu ndai hpe, grai na kabu sai, grai na pyaw sara e, grai n-gun lu ai nga sa shakam. Ya dai salang wa hpa baw byin wa ta nga yang, Myen mung asuya gaw ya, Myen mung hte seng ai, ya Jinghpaw ni hte seng ai, Mying Hten Ye gaw lawm taw ai salang tai taw nga ai. Ya ngai bai myit dum ai, mana mungga hten shaloi ndai hpe dum wa. Dai majaw, dai ni anhte langai hte langai, dai ni gara kaw mi du hkawm timung, anhte a majaw masha ni n pyaw ngawn n byin ai, anhte a majaw ngwipyaw lam byin hkra, anhte gaw peace maker ngu ai Mying Hten Ye hpe galaw ai masha tai hkra galaw ga, dai shaloi she dai ni anhte a mungkan, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng, anhte a amyu kata, anhte a dinghku kata mahkra hta e ngwipyaw lam hpe lu wa na re, ngu na, ndai lam hpe nambat langai hku na tsun yu hku re law. Nambat lahkawng hku na gaw, Yesu Hkristu a maumwi hpe yu shaloi, Mahte laika daw kaba 1, 1 kaw na 17 hti shaloi, Yesu Hkristu a ginru ginsa labau hpe mu lu ai, genealogy of Jesus ngu ai, Yesu a labau, Abraham kaw na Dawi du hkra ahtik labau 14 nga ai, Dawi hkawhkam kaw na Babelon de htawng gawng dung mat wa du hkra 14 nga ai, Babelon kaw na Yesu shangai du hkra 14 re nga nna, mying ni grai law hkra ka da ai, Mahte laika daw kaba 1 kaw na hti yu ga. Ya ndai hpe hti shaloi, nkau mi Chyum laika hti lagawn ai i, kaya masha mying hkrai hkrai gara hku hti na, ya ndai hpa baw dum ra ta? Dai ni anhte myu sha ni Malaysia kaw du nga ai, ya ndai kaw na mungdan kaba third country de sa na matu yaw ai hku re. Ndai zawn sa wa na lam hta e, Yesu Hkristu gaw laktik laktak kaw e shangai wa n re, labau hte sa wa masha re ngu na, Karai Kasang re ngu na mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte myu sha ni mung, Malaysia kaw na mungdan kaba de bai pru hkawm wa lam hta e, anhte a labau hte anhte sa ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu hku re law. Dai ni anhte labau n tsawm yang, ngwipyaw lam n mai byin wa, manghkang hkrai hkrai byin wa. Dai majaw anhte a labau, ginru ginsa labau, atsawm sha rai nna, gaw gap nna sa ra na re. Dai hte maren dai ni, labau ngu gaw tinang mung ka nga lam rai nga, tinang labau tinang ka nga, Myen mung kaw na Malay du sai, Malay kaw na ya maigan mungdan de matut na pru hkawm sa wa na lam hta, anhte gaw kaning re labau ka na, anhte a genealogy ndai hpe myit dum ra na re ngu nna n-gun jaw mayu hku re law. Ya dai ni anhte ahtik labau hti shaloi gaw, Abraham kaw na Dawi, Dawi aru arat kaw na shangai wa ai, ngu dai majaw, amyu ngu ai ndai hpe manu shadan da hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni na ngwipyaw ai Hkrismas hta e, anhte myit yu na lam hta, ngwipyaw lu na matu galoi mung, anhte kata hta e, amyu ru sai, ginru ginsa labau ngu ai ndai hpe mung, n mai malap na re, ngu nna lahkawng hku na tsun yu ai. Nambat masum hku na gaw, Chyum laika hti mat wa shaloi, she conceived Mari ngu ai concept ngu ai lam hpe mu lu ai. Mahte laika daw kaba 1, 22 kaw na 23, concept ngu ai hpe hpa majaw lata ai, dai ni anhte myit yu na lam nga ga ai. Anhte hpunau Miwa ni hte jinghku tai ni anhte rai nga ga ai. Myen mung kaw nga timung, Miwa ga jarit kaw nga ai, Malaysia kaw nga timung, Miwa ni hte law law nga ai. Miwa ni a mingala u nya, ndai grai ahkyak ai. Miwa ni a hkungran poi moi gaw, hkungran poi galaw shaloi, mayu dama ni, kanu kawa ni gaw, yup ra hpe yu ai. Num nnan wa mahkawn re i, mahkawn jet ai, n jet ai ngu hpe jep ai. Miwa htunghking nga ai i, anhte Myen mung na sa, nkau mi n dum na re, nkau mi n chye na re. Ndai hkungran poi shang ngut ai shana, rau yup ai yup ra gaw, mahkawn jet ra ai ngu ndai. Gara hku sai n chya ngu hpe, Miwa ni gaw jep ai rai nga. Ya dai ni anhte myu sha ni mung i, mahkawn ngu ai shabrang ni mung, mahkawn jet jet hpe she ra ai ngu ai hkam na ni nga ai zawn, nkau mi jau gaw nau n dum n dam rai i, ang ai hte la sai nga mung nga na. Rai timung, ya dai ni, Chyum laika hta e, hpa majaw Yesu Hkristu shangai hta e, Mari concept hpe lata ai ngu hpe mung dai ni anhte dum ga. Mahte laika daw kaba 1:25 hta e hti shaloi gaw, Mari hte Marhta gaw, Mari hte Yawsep gaw, Yesu hpe rai n shangai ai du hkra, num la kanawn mazum ai sek n nga, n mai kanawn ai. Yesu gaw grai chyoi pra ai hku na shangai ra ai, ngu hku na shangai wa lam hpe mu lu hku re. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, ngwipyaw ai Hkrismas ngu shaloi, Mari gaw concept ndai hpe lata la lam hta e, dai ni anhte myu sha ni mung i, dinghku de sa wa lam hta n nga, anhte asak hkrung lam hta n nga, chyoi pra san seng ai asak hkrung lam ngu ndai hpe e, tsun yu hku re law. 2 Korinhtu laika daw kaba 6 kaji 16 hta e, anhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu re nga hku na tsun da ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 3:17 kaw gaw, anhte gaw chyoi pra ai htingnu re, Karai Kasang a chyoi pra ai shara, chyoi pra wenyi shanu ai shara re ngu hku na tsun nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni Yesu Hkristu shangai wa shaloi concept ngu ai, chyoi pra ai hpe ra ai zawn, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw chyoi pra ai htingnu tai na matu ra sharawng nga re. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, anhte langai hte langai mung, Yesu Hkristu zawn shangai hkrum na chyoi pra wenyi shanu ai hkumhkrang tai ra na re ngu nna tsun yu hku re law. Ya dai ni Yesu Hkristu gaw anhte hpe e masha law law hpe sasana galaw na, wenyi asi si na, ndai hpe tsun ai. Dai majaw Yesu Hkristu na wenyi anhte kaw asi si na matu gaw, anhte a hkum, anhte a wenyi kata chyoi pra nga ra na hku re i? Anhte gaw hkum gaw matsat shabat rai na nga yang, chyoi pra wenyi gara hku mung n mai shanu na re. Dai majaw dai ni, mungga hku nna chye na law hta gaw, anhte hkum langai hte langai dai ni Christmas shata hta e, hkawn set Mari ngu ai hpe myit dum nna, anhte mung Mari zawn chyoi pra ai hkum shan, chyoi pra ai myit masin, ndai tai ra na re. Dai shaloi she anhte gaw wenyi asi law law shangai ai, wenyi hpe shangai, Yesu hpe shangai lu zawn, anhte dai ni Yesu hpe shangai na lam gaw n nga sai. Rai timung, anhte myit masin gaw wenyi hkum law law hpe shangai ai ni tai ga, ngu na tsun yu ai law, n-gun jaw mayu hku re law. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte langai hte langai, Mari zawn chyoi pra ai hkumhkrang, dai gaw she wenyi gaw shang nna Yesu hpe shangai zawn, anhte a hkum mung galoi mung chyoi pra ai hkumhkrang, wenyi hpe law law shangai ya ai, i, masha law law hpe sasana galaw lu ai, masha yu nna anhte hpe yu nna myit malai lu wa hkra re asak hkrung lam hta e, anhte hkawm sa ni rai ga, ngu na masum hku na tsun yu ai. Nambat mali hku na gaw, dai ni myit hkrum ai hpaji rawng ni hpe tsun yu hku re, The Unity of Wise Men ngu ai, i, ndai myit hkrum ai hpaji rawng ni lam hpe tsun yu ai. Ndai hpaji rawng ni lam hti shaloi, Mahte laika daw ba 2, kaji 1 kaw na 12 du hkra hti yang mu lu na re. Hpaji rawng ni gaw anhte Chyum laika hpe bai yu ga. Hpaji rawng ni langai sa wa, Herod hkawhkam hpe hkrum, Yesu hpe wai wa hkrum na wa mat re n rai sha, shanhte gaw rau sha masum sha rau sa wa ai. Herod hkawhkam gaw masum yan rau sha du ai. Dai hpang nanhte sa na mu yang, ngai hpe wa tsun u, nga shaloi, shanhte gaw rau sha bai pru mat wa, rau sha Yesu Hkristu hpe, yet anhte tingnyang gup hti sai alu bang shaloi, aja, lawban, mora hpe e rau sha hput di nna jaw ai, nga hku nna, anhte Chyum laika hti shaloi na lu sai hku re. Ndai gaw hpa baw hpe tsun nga a ta? Ya dai ni, tsawra nu wa ni, dai ni anhte mungkan shara shagu de jam bra wa ai, pru hkawm wa nga ahkying ten hta e, dumbri dumbra, nang shoi nang sha re ai hku ai n re sha, myit n hkrum ai ladat n re sha, myit hkrum ai ladat, rau sha ngu ai ndai hpe tsun yu hku re. Wa na anhte Starbucks wa la ni hpe mung n-gun sa jaw ai, wa la hpawng gaw, rau sha n sa yang, hpa baw manghkang mai pru na, ndai hpe tsun ai. Rau sha sa majaw, hpa baw akyu lu ai, ndai hpe dingdun ai hku re. Dai ni hpaji rawng ni marai masum gaw, Yesu Hkristu gaw, Herod hkawhkam gaw rau sha n sa sha rai yang gaw, dumbri dumbra rai mat yang gaw, Yesu Hkristu gaw lahkawng ning npu sat ai kaw mai lawm mat wa na re. Hpa majaw nga yang, langai gaw sa, bai n wa, langai gaw sa rai yang, kadin pau kya nna, Yesu Betlehem kaw shangai hpe mu nna, Yesu Hkristu hpe sat kau lu ai hku re. Dai majaw dai ni, anhte Hkristan asak hkrung lam hta nga, anhte amyu sha ni, dai ni hkawm sa wa ai, wuhpung wuhpawng hku na sa wa ten hta e, myit hkrum ra ai, rau sha hkawm sa ra, dai n rai yang, ngwi pyaw lam n mai byin wa ai, i, manghkang hkrai hkrai mai pru wa na re. Ya, rau sha hkawm sa ngu gade pyaw ai, ngu hpe lami tsun yu ai. Ya, dai na de, ya anhte nawku hpawng ngut ai hte, ya manit 20, 30 gaw, rau sha sha sa na re. Shat hpe rau sha sha ai, ngu ndai gaw, manu dawdan n lu lam re. Masha 600, 700 ndai gaw ya rau sha ai, ndai namchyim anhte n bung ai. Nang hkrai aw seng gaw langai hkrai sa sha ai, marai lahkawng hkrai sha hta, masha tsa hku hkying hku sha gaw n bung na re. Dai hte maren, tinang hkrai bus ga taxi sa wa ni hte, bus ga gaw rau jawn nna mahkawn hkawn nna pyaw nna sa wa ai, namchyim n bung na re. Dai majaw dai ni anhte gaw gara kaw rai timung, rau lu rau sha ai, rau hkawm ai, rau myit hkrum ai, ngu ai ndai hpe mung n-gun jaw mayu ai. Hpaji rawng ni gaw rau sha hkawm sa nna, rau sha bai hpawng ai shaloi mung, rau sha hpawng ai re. Ya dai ni anhte kalang lang tinggyeng myit chye rawng ga ai i, tinang lawt daw, ngai lawt jang rai sai ngu ai myit chye rawng. Hpaji rawng ni mung ga shadawn, langai gaw yubak mu na wa mat ai, ngam ai lahkawng gaw grau ngwi she sa wa rai yang gaw, Herod hkawhkam a hpyen la ni bai rim kadun mai wa hku re. Dai majaw rau sha sa ai, rau sha wa ai ngu gaw, shim lum lam hpe jaw ai, security hpe jaw ai. Dai majaw dai ni anhte Malaysia kaw na maigan mungdan shara shagu de jam bra wa ten hta e, gara kaw du hkawm timung, rau sha ngu ai myit masin hpe bang ga, Dai shaloi gara kaw du timung anhte rau sha re majaw, nsen langai sha rau sha hkawm mat wa shaloi gaw, rau sha galaw shaloi gaw, awng dang lam law law lu nna, ngwi pyaw lam hpe mung anhte hkam la lu na re, ngu nna, dai ni n-gun jaw mayu hku re. Myen ga malai gaw, နွားကွဲး ကျားကိုက် de ngu ai i, wuhpung wuhpawng hka yang, sharaw rimsha wa, dai hpe tsun nga. Dai majaw dai ni anhte mung dumdwi dumra nga ai, wuhpung wuhpawng hku sa wa yang, anhte ji ngat tsa dan a hkalem ai kaw lawm mat na re i. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, anhte yawng gara kaw rai timung, myit hkrum mang rum rai nna, hpaji rawng ni marai masum gaw, rau sha sa, rau sha hprawng ai hpa, anhte gara kaw rai timung, rau sha ngu ai hpe myit masin kaw bang da ga, ngu nna, Hkrismat mungga hpe e nambat mali hku na tsun yu ai. Nambat manga gaw, Karai Kasang gaw lam shagu hpe dang di galaw lu ai wa re, ngu ai hpe makam rawng ra lam hpe tsun yu ai. Luka laika daw kaba 1, 37 kaw na 38 hpe hti shaloi, hpa baw mu lu ta nga yang, Yesu shangai wa na shawng kaw e Elizabet ma shangai na lam sa tsun ai mu lu ai. Anhte yawng chye, Elizabet gaw Mari zawn hkawn sek n re, Elizabet gaw dinggai re, maudung num re, ma n lu ai num re. Ya anhte Malaysia kaw mung loi li nga i, nkau mi ma n lu shangai shi ai, ma rai n shangai ai kanu ni nga ai. Nkau mi gaw num hku na myit ai asak lai mat sai, ma n chye lu sai mung lawm na re. Dai ni anhte hpung masha ni nkau mi lawm ai. Rai timung, dai ni Hkrismat mungga hta e, Karai Kasang gaw da, Karai Kasang galaw yang n byin mai hpa mung n nga ai, ngu hpe e madun nga. Elizabet gaw hkalup sara Yawhan hpe shangai ai kanu tai wa, dinggai, ya anhte ndai kaw nga ni, i nkau mi, ai, ngai dinggai sai nga, ma n chye lu sai ngu na, sakyak ja ni nga na, mai lu ai i, Elizabet hpe yu yang gaw naw mai lu ai, Hanna hpe yu yang naw, naw mai lu ai i, ma n mai lu ai, maudung num ni mai lu wa, Karai Kasang galaw yang n mai byin hpa n nga, ndai hpe tsun yu hku re. English chyum na NIV kaw gaw, "For nothing is impossible with God," nga i. Karai Kasang hte rai yang i, Karai Kasang galaw yang n dang byin ai hpa n nga ai, ngu dai hpe e, Chyum laika hta e anhte law law mu lu ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, ya anhte Malaysia kaw na maigan de matut pru wa na hta shiga amyu myu i, UN shiga amyu myu nga nna, langai hte langai jahkrit hkat, shiga amyu myu tsun, kalang lang myit daw i, kalang lang dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hpe kam ai lam hta gawng kya wa ai shaloi gaw, hpa mung n byin na zawn zawn nga hkam sha ten mung nga na re. Rai timung, dai ni, gaida num pyi, gaw gaida da law, maudung num pyi ma naw mai shangai ai, Elizabet zawn dinggai pyi ma mai shangai ai, Karai Kasang galaw jang hpa mung mai byin ai, ngu hpe, anhte dai ni n-gun chyawm la ga, Hkrismat mungga hta e ndai hpe n-gun jaw mayu ai. Yesu Hkristu gaw Marku laika daw kaba 9, 23 kaw e, ma langai nat shang jang gumbaw hte gumwi galau wa wa re langai nga. Kawa gaw tsun ai, Yesu e, da, Madu e, nang rai lu yang, ndai ma hpe shamai ya rit, nga tsun ai. Dai shaloi Yesu tsun ai, nang hpa majaw ngai hpe dai ga tsun ai, nang rai lu yang ngu hpa majaw tsun ai, da. Yesu Hkristu tsun ai, ngai galaw yang n dang byin ai hpa mung n nga yaw, nga na dai Yesu gaw ma hpe sharawt la nna shamai dat ya ap ai, kawa hpe ap dat ai. Ma hpe shamai dat ya hpe mu lu hku re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw, ngai galaw yang n byin ai hpa mung n nga yaw, nga na, dai ni sakse law law hpe e madun da madu re. Dai hte maren, kasa Pawlu, Hpilipi laika daw kaba 4, 13 kaw a tsun, "I can do all things," nga i ndai. Ngai gaw mahkra hpe galaw lu ai, kasa Pawlu tsun ai. Ngai mahkra gaw, dai gaw Madu Yesu Hkristu n-gun jaw ai marang e ngai gaw lam shagu hpe dang di lu ai, nga kasa Pawlu mung tsun ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw mungkan e missionary kaba dik ai hku nna, sasana bungli kaba dik ai hpe galaw mat wa ai. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, anhte langai hte langai mung, dai ning na 2014 ning tawt lai nna, 2015 de sa wa sa na re. Anhte makam rawng ra ai yaw. Dai ni anhte makam n nga ai sha, dai ni hkawm wa shaloi, anhte myit daw nna, amyu myu mai byin wa. Dai majaw dai ni Karai Kasang gaw, ngai galaw yang n byin mai hpa mung n nga ai, ngu ai ndai mungga jaw da Karai Kasang re. Elizabet dinggai hpe ma shangai shangun ai Karai Kasang re. Yesu Hkristu hpe hkawn set Mari, mahkawn jet jet Chyoi Pra Wenyi hku na ma shangai shangun ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte n byin mai na re ngu ai hpe Karai Kasang gaw shabyin na re ngu hpe, anhte kam let hkawm wa ga, dai shaloi anhte a myit ru myit tsang lam mahkra hpe Karai Kasang gaw ngwipyaw lam jaw na anhte hpe woi kawn wa na re. Anhte a makam, anhte a faith ndai hpe myit dum ga, anhte sharai ga, n-gun la ga, ngu na dai ni n-gun jaw mayu re law. Kru hku na gaw hpa baw tsun yu ta nga yang, dai ni Christmas ngu ai gaw kumhpa jaw ai lam rai nga ai. Masha hpe ngwipyaw lam jaw na matu gaw kumhpa rai nga ai. Dai majaw dai ni, aja, lawban, mura ngu ai hpaji rawng ni Yesu Hkristu hpe kumhpa jaw ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw dai ni shinggyim masha hpe hkye la na matu Christmas ngu gaw Yesu Hkristu mungkan ga de yu wa ai, shangai wa ai Yesu a birthday rai nga ai. Yesu Hkristu hpe jaw kau ai Karai Kasang gaw anhte mungkan ga ni yawng hpe Christmas kumhpa jaw ai rai sai re. Dai hte maren dai ni anhte mayat ndai gaw sumhkum da, ya anhte sumhkum da kumhpa, buga hpung kaw na manu dan ai n dan timung yawng hpe kumhpa shagu ai, shaning tup ap nawng ai hpung kawngsi kaw lawm ai myit su ni, madum sumpyi hku na nawku hpawng kaw aten hpring ap nawng ai ni yawng hpe kumhpa jaw shagrau lam rai sai. Ndai gaw dai ni anhte masat masa lam rai nga ai. Dai majaw dai ni tsawra nu wa ni, anhte langai hte langai mung, kumhpa jaw ai lam hpe mung, n mai malap na re. Yesu Hkristu gaw, tsun da gaw, Christmas ni sha jaw u nga n re. Christmas ni sha jaw u ngu ai n re. Galoi mung matsan mayan ni hpe karum na, masha hpe kabu shangun na jaw na matu gaw, Christmas ni sha n re. Shani shagu myit dum na matu re. Ya dai ni, England zawn, Canada mungdan zawn, ndai England a colony mungdan nkau mi gaw hpa baw galaw ta nga yang, dai ni Christmas gaw 25 ya rai yang, 26 ya shani gaw Boxing Day ngu ai, kumhpa box hpe tsun ai i, box, ndai Boxing Day ngu ai hpe galaw ai. Ya hpawt ni na nhtoi gaw matsan mayan ni hpe buga hpung kaw na karum ai, kumhpa hpe box kaw baw nna yawng shara shagu hkan jaw ai, ndai hpe galaw ma ai. Rai nna holiday galaw ai, mungdan ting holiday re, hpawt ni kaw na, hpawt ni gaw holiday, dai ni hpawt ni holiday galaw nna, Hkristan ni gaw matsan mayan ni hpe karum ai, i, n lu nu n lu sha ni hpe hkan jaw ai, hpawt ni gaw dai nhtoi re. Ya dai ni anhte Myen mung kaw gaw n nga, rai timung, ya anhte mungdan kaba de sa wa shaloi mu wa na re i, England mungdan, Canada mungdan, ya Australia ni mungdan, shi a colony mungdan ni malawng gaw Boxing Day ngu hpe hpawt ni galaw na, mungdan a holiday mung re. Dai re majaw, dai ni anhte mung hpawt ni galaw ga ngu mayu gaw n re i, anhte mai byin daram galoi mung matsan mayan ni hpe Christmas shani sha jaw ai baw n re sha, galoi mung jaw ai baw, kumhpa hpe jaw ai ni tai ga, anhte gaw mungkan ga hpe shangwi shapyaw ai, matsan mayan ni hpe kabu, galoi mung kabu shangun ai, ngwipyaw ai lam jaw lu ai ni tai ga, ngu na, ndai lam hpe mung n-gun jaw mayu hku re law. Ya hpang jahtum hku na n-gun jaw mayu gaw hpa baw re? Yesu a mying gaw Yesu sha n re. Yesu a mying gaw law law nga ai lam hpe mu lu ai. Esaia laika daw kaba 9:6, Pru-gam laika gaw mu ga da ai. Esaia laika daw kaba 7:4 hta lawm ai gaw, Yesu Hkristu hpe gara hku mying shamying na, nambat langai, Yesu Hkristu a mying gaw Emanuela rai na re nga. Emanuela ngu gaw hpa baw lachyum ta nga yang, God with us nga i, anhte hte rau rai nga Karai Kasang re ngu hpe tsun nga. Dai majaw dai ni na Christmas mungga hta e, hpungdim hku na tsun yu hta e, Yesu Hkristu anhte matu shangai wa ai Christmas hta e, Yesu Hkristu gaw anhte hte galoi mung rau rai nga ai Karai Kasang re ngu hpe myit dum ga. Mahte laika hpang jahtum kaw ka da gaw, mungkan ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau rai nga na yaw nga, Yesu Hkristu htet kau da lam hpe mung dum lu hku re. Dai majaw dai ni anhte Malaysia kaw nga ten hta e, kalang lang anhte hkrai rai sai kun ngu na myit kaji karen ai ten mung nga na re. Madu Yesu Hkristu gaw lai wa sai 2000 ning jan hta shangai ai hte maren, dai ni anhte hpe n kau da ai, anhte hte galoi mung rau rai nga na re nga na, Esaia laika daw kaba 7:4 kaw lawm ai, Emanuela, Karai Kasang re ngu hpe mung dum ga. Esaia 9:6 kaw tsun da gaw hpa baw re nga yang, Wonderful Counselor ngu ai, hpaji daw ai wa nga, Jinghpaw Chyum laika kaw gaw, hpaji daw ai wa, anhte hpaji n chye zawn mau hkawm ai ten hta, anhte myit mak wa shaloi, anhte hpe hpaji jaw gaw, anhte Karai Kasang re, Yesu Hkristu re, dai ni anhte hpe hpaji jaw nga na re. Bai langai gaw Mighty God nga i, hpung shingkang, garu magam hpung shingkang rawng ai Karai Kasang re, mauhpa lam mahkra hpe galaw lu ai Karai Kasang mung shi re. Everlasting Father ngu ai, htani htana kawa re ga, dai ni anhte kanu kawa n lu sai ni, ya kanu kawa hte tsan na anhte nga hkawm ai ni mahkra, anhte a kanu kawa, kawa majing gaw, Karai Kasang hku na anhte hpe lanu lahku nga ai. Anhte ra wa ten hta, Wa e, ngu na akyu hpyi na n malap ga, kawa hku na anhte makau kau galoi mung nga taw ai Madu re, ngu na tsun yu ai. Prince of Peace nga i, ngwipyaw Madu re, anhte myit ru myit tsang hkrum mahkra hpe ngwipyaw lam jaw na gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni na 2014 ning na Christmas hta e, Karai Kasang a mungga hpe chyawm hkam la ten hta e, anhte langai hte langai gaw ngwipyaw ai Christmas tai let, masha hpe Christmas hta e sha n rai, kaga ahkying ten mahkra ngwipyaw lam jaw lu ai ni tai ga, anhte Karai Kasang kaw na sha la n ni, anhte mahtang jaw ai ni tai ga, peace maker ngu ai magda de anhte du wa hkra shakut ga. Lahkawng hku na gaw, Yesu Hkristu gaw labau a kanu ginsa de shangai wa ai. Anhte mung kanu ginsa hpe n mai malap ai. Anhte yu wa ai, anhte matut hkawm na, ndai anhte a hkrunglam hpe e, kanu ginsa labau hte nga re hpe, anhte mung gara hku ka nna, gara hku hkawm sa na, ngu ai hpe myit dum ga. Nambat masum gaw hkan sek ngu ai, chyoi pra san seng ai hkumhkrang tai hkra, anhte sak hkrung ra na re. Mali hku na gaw, hpaji rawng ni gaw, myit hkrum kahkyin gumdin nna, gara kaw rai timung, rau sha ngu ai ndai ladat hpe lang na hkawm sa ai. Rau sha anhte galoi mung hkawm sa nga ga, myit hkrum kahkyin gumdin ga. Nambat mali gaw, nambat manga gaw, dai ni Karai Kasang gaw lam shagu hpe dang di lu ai, Karai Kasang galaw yang n byin ai hpa mung n nga ai, ngu hpe makam anhte gaw rawng ga. Nambat kru gaw, dai ni anhte galoi mung masha hpe kabu lu ai, chyeju jaw lu ai, kumhpaw kumhpa hpe garan lu ai ni tai ga. Pangsum hku na gaw, Yesu Hkristu shangai wa lam hta, Yesu re ngu ai mying sha n-, Yesu a mying law law nga hpe myit dum nna, dai mying langai langai hta e, shi a lachyum ni law law nga hku re, dai majaw dai ni ndai mying hpe myit dum nna, yawng mung ngwipyaw ai Christmas rai u ga law, ngu nna, dai ni na Christmas mungga hpe ndai hte hpung hpung rai sai law, yawng ngwipyaw nga u ga. Yubak mara hte hpring tsup ai anhte kashu kasha ni hpe tsawra let, yubak sin kaw na rawt lu na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shangai chyinghkai sa wa ai Krismas a matu rai nga ai, Karai Kasang Yesu Hkristu a chyeju hkru ya, Wa Karai Kasang a tsawra nhpaw nhpawai shaman myit kaba hte chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a lam woi ai, sharin achyin ai, ngwipyaw kanu wa gan ga shangun ai chyeju lam ni mahkra gaw, dai ni Yesu Hkristu shangai wa Krismas nawku daw jau ai hpawng kaba hta lam magup amyu myu hku nna sa du kabu awlaw shang lawm ai, na a tsawra ai kashu kasha kaji kaba yawng hkra kasa hta mung, ndai magam bungli byin tai wa hkra tsawra myit kaba hte shang lawm ai kashu kasha ni yawng hkra kasa hta mung, marai hkum nau shagu hte seng ai, numda dai daw buga de nga ai chyinghkai kanu kawa ni, jahkrung jingyu madu kanau, sai madu mara yawng hkra kasa, dai ni anhte amyu sha yawng hkra kasa hta, ya kaw na dai matu chyeju gaw, htani htana tutnawng dinghpring anga nga lu ga law. Amen. Tsawra ai kanu kawa ni, ya na zawn sha matut nna me e anhte yawng lusha hkam la lu hkra, Madu Yesu hpe, Hkristu hpe shara jaw ai zawn sha anhte ni shara jaw ai na shada da, ndai zawn e na, yen ya hkra ai na grai pyaw ai hku na me e, anhte ni matut nna lusha hpe yawng hkam la lu hkra, hku hku di hkam la ga, ya chyawm. ကင်မရာပိုင်ရှင်လည်း တစ်ပုံလောက် ရိုက်ပေးလိုက်ပါ။